En este video te enseñaré la herramienta que yo uso para agregar efectos de sonido a mis animaciones, como esta de aquí. La herramienta que uso se llama Boombox Studio y es de los chicos de Mountain Mograph. Esta herramienta básicamente es una librería inmensa de efectos de sonido dividida en diferentes paquetes con diferentes temáticas y actualmente hay más de 15.000 sonidos a disposición para agregar a nuestros videos o en mi caso a mis animaciones. Se pueden buscar sonidos entrando a cada uno de estos paquetes y vamos a tener diferentes sonidos. O también podemos buscar sonidos de la librería entera. Doy clic acá y aquí ya puedo empezar a buscar. Entonces voy a ponerle audio a esta animación. Lo primero que voy a hacer es agregarle sonido a los golpes de la pelota y cuando da los botes, la pelota también. Este es un sonido como pop, entonces voy a escribir pop y voy a buscar algo que me guste. Estos pueden ser, inclusive me sirven para los golpes y para cuando la pelota rebota. Lo que más me gusta de Boombox Studio es que cada uno de los audios en su previsualización tiene esta línea segmentada. Y esa línea segmentada me indica el momento más fuerte o el momento más relevante de ese audio. ¿Y para qué sirve esto? Porque en el momento de agregar este audio a mi línea de tiempo, esa línea se va a sincronizar exactamente con la línea de mi indicador de línea de tiempo, lo que me asegura que esto esté perfectamente sincronizado con lo que estoy viendo en pantalla. Por ejemplo, voy a buscar el momento en el que la raqueta le pega a la pelota, o menos aquí sería, y voy a agregar este audio. Para agregarlo puedo dar clic aquí o presiono la tecla 1 en el teclado, agrego el audio. El audio se agrega perfectamente, voy a hacer zoom y nos podemos dar cuenta que aquí hay un marcador. Si presiono 2 veces la tecla L, confirmamos que este momento en el que se ha sincronizado es exactamente el mismo momento que aparece en la previsualización. Ahora voy a hacer lo mismo con la otra raqueta. Voy a avanzar, este es el momento del golpe, busco otro sonido y listo. Ahora voy a poner los sonidos de la pelota rebotando en la mesa, que sería aquí, puede ser este, y el otro puede ser este. Acá también hay otro golpe en la mesa. Por aquí podemos repetir sin problemas. Otro golpe de la raqueta. Y fácilmente ya he agregado esos sonidos. Un sonido para el inicio, algo como un swoosh. Este puede ser, la línea segmentada está por acá porque este es el momento más fuerte del audio. Voy a buscar el momento en el que quiero que aparezca. Puede ser justo cuando ya termina. Agrego el audio y reviso. También quiero un sonidito para cuando se terminan de aparecer estas líneas, que puede ser un sonido como de papeles. Este me gusta. Más o menos por aquí debería de sonar fuerte. Agrego el audio y reviso. Me gusta. Ahora voy a agregar un sonido para cuando la pelota haga este movimiento y regrese. Eso puede ser como un... Voy a probar con este. Vamos a ponerlo ahí y revisamos. Creo que dura muy poco este audio. Vamos a borrarlo. Vamos a probar con este de acá. Me gusta, pero empieza mucho antes. Entonces lo que puedo hacer es animar los niveles de audio. Voy a hacer que desde aquí inicie. Aquí vamos a bajar y vamos a hacer que empiece desde ahí. Mucho mejor. Y finalmente cuando la pelota ya se transforma nuevamente en la mesa, en un cuadrado, también quiero que suene algo. Puede ser como un clic. Este sonido puede ser. Vamos a colocarlo por aquí. Perfecto. Ya tengo el audio listo y tal vez para redes sociales, si lo subo en Instagram, me sirva perfectamente.
Pero si estuviésemos trabajando en algo mucho más profesional y queremos también crear un paneo en los audios, Boombox tiene una herramienta increíble que se llama Constelación, que está aquí. Y aquí cada uno de estos puntitos me indica cada uno de los audios que yo tengo. Puedo seleccionarlos aquí o puedo seleccionarlos acá. Entonces yo puedo ir desde el primero, que es este de aquí. Y a este no le voy a cambiar nada porque sí pasa en el centro, y a este de acá tampoco. Pero los que sí quiero panear serían los golpes, porque este está más a la derecha. Entonces fácilmente, este es el sonido, y yo puedo simplemente hacer esto hacia la derecha, más o menos viendo en qué posición debería de estar este audio, y más o menos sería por ahí. Y si yo bajo esto, le estoy bajando el volumen o lo estoy subiendo. Voy a dejarlo por ahí. Puedo cambiar también desde acá. No le voy a subir el volumen, simplemente quiero que suene hacia la derecha. Si estás escuchándolo sin audífonos, tal vez no escuchas la diferencia, pero con audífonos ya el paneo se está haciendo hacia la derecha en este caso, y así mismo puedo hacer con cada uno de los audios. Por ejemplo, el siguiente sería este golpe de acá. También se escucha por la derecha, tal vez más o menos por ahí. El siguiente sería el de acá. Este debería de ser para acá abajo porque ya está por la parte de abajo. El siguiente sonido es el golpe de acá. También debe ir hacia abajo. El siguiente ya es este momento de acá, que también sucede en el centro. Y este es el resultado final. Espero que te haya gustado este video, y en la descripción te dejo mi link de afiliado con el que podrás obtener un descuento especial del 20% en la suscripción de Boombox Studio. Únete a mi Patreon y aprende Motion Graphics como un pro.